Mwelevano wa ndeto mbai wa atongoi. Tatu. Mwelevano wa ndeto mbai katĩkatĩ wa atongoi ma ngalĩko ya ũlei na ala me silikalĩnĩ nũtonya kũothothea ithokoo sya kĩmbaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Ũu nĩ kwĩanana na nzama ya ũũmwe na wĩananu, NCIC. Nzama ĩno ĩvikĩte mbee wa nzama ya mbunge nene ya maũndũ ma ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa inandũ syĩ mwanya, ĩla ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Bumula, Wanami Wamboka. Nĩaumbũlaa kana kũvikĩa yu nĩmaendee kũkunĩkĩla syĩko ilĩ sya ũneeni wa atongoi na ila nĩ sya kũingĩanĩsya ene nthĩ, vala ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, Mithika Linturi na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senate Aaron Cheruiyot meũkonanw'a kũneena ndeto itonya kũothothea ũvungũlu wa mũuo katĩkatĩ wa ene nthĩ. Mwaka mweũ nũkũtũelesya. Power! We want power. Ĩvyũvĩ ya ũteti vaa nthĩ ya Kenya ĩyambataa o ũndũ kũkyete. Tuendelee ama tusiendelee? Ndongoi silikalĩnĩ na ila sya ũlei ielevany'a ndeto mbai na numano. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Mumeona? Mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Nzama ya ũmwe na wĩananu nĩyakany'a kana numano ithi nitonya kũothothea imena sya kĩmbaĩ katĩ wa Akenya. For example, the utterances ya tumbo kubwa, kichwa kubwa. By whom? That was the president, and there's another one, amekonda, mashikio kubwa, and another one, nakula mandizi huko kwetu, kwani naitisha bibi yako? And then the other one, for Eugene, he was accused of inheriting a house, a wife. Kukodisha bibi. Yes, aliambiwa amekodisha bibi. These are insulting, abusive, threatening statements that are, after all consideration, are likely to stir up ethnic violence. Nzama ĩno ya NCIC ĩtongoew'e nĩ CEO wayo, Doctor Daniel Mutengi, ĩvikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya katĩ ya kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ inandũnĩ syĩ mwanya. Ũndũ ũmwe na kĩsomo nĩyaweta kana kũvikĩa yu nĩmaandĩkĩthĩtye syĩko kauta sya imwe sya ndongoi kwĩthĩwa na ũneeni mwai ũtonya kũlua kĩmena na kũingĩanĩsya. Who is John Kamilan? There's a complaint we have. He's a gentleman who is in the Rift Valley who's made a number of Okay, one, two. We have a complaint against Honorable Linturi that we are working on. Three. Have you processed them, waiting for? Yes, we have two files against the former deputy president. Proceed. We have against Honorable Arama in Nakuru. You listened to Rigathi Gachagua speaking, right? Yeah. You did listen. I listened, Honorable Chair. You did listen to the president speak? Yes, Honorable Chair. You did listen to Honorable Matiang'i speak? Yes, Honorable. Give us your comments. Amemba ma nzama ĩno ya mbunge matongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Bumula, Wanami Wamboka, nĩendekethya nzama ĩno ya NCIC kũvunzw'a nũndũ wa ũleelu wayo kwosea ala mena mavĩtyo matambya mai ma kĩmĩao. They are telling us that we are doing this, we are doing this. This is a body which is outdated. There's no purpose of being there. It's high time that we should recommend that it be banned. So, ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.